Mselxir fell-awen, ay atmaten Leqbayel yettqelliben lḥeqq. Issinet ur yettwaf ara deg ddunit. Iyaw ad teḥsisem i rebɛa n ssaɛa, imeslayen i aɣ-isfehmen d acu-t lḥeqq Ṛebbi. Ḥeqq Ṛebbi. Taqrumt, ɣas ma tesɛa iẓuran iṣeḥḥan, ma ur tettaru ara lfakya lɛali, amzun temmut, ur temɛin ara. Akkagni, s win ittusemman lmumen, ɣas ma yesɛa laman ameqqran, laman-is ur ineffeɛ ara zdat Ṛebbi, zdat watmaten-is, ma ur yettdukul ara s laman-nni tikli lɛali, tikli yeṣfan. Nesla ayagi, ma yella walbeɛḍ deg Ɛisa Lmasiḥ, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Win itteklen ɣef lefdi n Ɛisa Lmasiḥ i lɛafu n ddnub-is, issefk ad iḥseb ṭṭbiɛa-ines n zik ittuṣelleb s Lmasiḥ, iwakken ad tettubeṭṭel lǧetta n ddnub. Lameɛna akken i d-iḥya Lmasiḥ deg lmegtin, ula d lmumen-nni ad ilḥu s tudert tajdiṭ. Amasaḥi, s laman deg lefdi n Ɛisa Lmasiḥ, immut deg lǧiha n ddnub, iwakken ara yidir i Ṛebbi. Laman-nni i t-iselken, ittarra-d lfakya lḥeqq di tikli-ines. Iḍ-agi ad nmeyyez lwajbin umasaḥi zdat Ṛebbi, zdat tajmaɛt lmumnin i s-d-izzin, zdat iɛdawen-is, zdat ddula, zdat lǧiran-is, yeɛni lwajbin i yesɛa deg tudert-is merra deg ddunit. Lmumen-nni ittufdan s idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amek ara yebdu ad yerr lfakya lɛali deg tikli-ines? Amezwaru, ad iqeddem lǧetta-s i Ṛebbi. Ṛṛasul Bulus, deg tasuret tis 12 n tabrat i yekteb i lmumnin n Ṛuma, inna-yasen: "A atmaten, ḥelleɣ-ken s ṛṛeḥma n Ṛebbi, ad tqeddmem lǧettat-nwen d timezliwt iddren, ittwaqedsen, iɛejben i Ṛebbi. Ayagi d leɛbada-nwen ilaqen. Ur ttemcabit ara ɣer lqurn-agi, lameɛna ttubeddlet s ujded n leɛqel-nwen, iwakken ad tmeyyzem anwa i d lebɣi n Ṛebbi, lebɣi ilhan, iɛejben, ikemlen." Amek i yezmer lmumen ad ittubeddel? Ittwakteb: "Nukni akk s udmawen ur nḥeǧǧeb ara, nettarra lɛaḍima n Ssid amzun di lemri, nettubeddel ɣer ṣṣifa-nni si lɛaḍima ɣer lɛaḍima, amzun s Ṛṛuḥ n Ssid." Akken ara neqqim zdat Ssid-nneɣ, ad t-nɛebbed, ad nɣer awal-is, ad nuɣal akken illa netta. Ittwakteb deg umkan nniḍen n wawal Ṛebbi: "Ur ttḥamilet ara ddunit wala leḥwayeǧ n ddunit. Ma iḥemmel walbeɛḍ ddunit, lmaḥiba n Ṛebbi ur telli ara deg-s. Imi ayen akk illan n ddunit, ccehwat n tnefsit, ccehwa n wallen, zzux n temɛict, ur d-ikki ara seg Ṛebbi, lameɛna seg ddunit. Ddunit tettɛedday, ula d ccehwat-is, lameɛna win ixedmen lebɣi n Ṛebbi, izdeɣ i dayem." Lsas n tudert iqedsen ittwaf deg tmusni lakked ttukla ɣef ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ɣef tmusni-nni, lmumen ad ibnu s yiman-is, yeɛni ad iqeddem tudert-is d timezliwt iddren i Ṛebbi. Ad tban imiren deg tikli-ines lfakya lḥeqq, ayen iɛejben i Ṛebbi. Ma yebɣa lmumen ad s-iɛjeb i Ṛebbi, isefk-as mačči kan ad iqeddem lǧetta-s i Ṛebbi, lameɛna ad iddu s wanuz diɣen. Yenna-d Bulus i lmumnin n Ṛuma: "Qqareɣ i mkul yiwen deg-wen ur iḥseb ara iman-is akteṛ n wayen ilaq lḥal, lameɛna ad ittxemmim s lɛeqliya, s lqidar n laman i d-ifka Ṛebbi i mkul yiwen." Am akken nesɛa aṭas n lejwareḥ deg yiwet lǧetta, lejwareḥ-nni ur xeddment ara ala yiwet lxedma, akkagni nukni ilan deg waṭas yid-neɣ, nella ala yiwet lǧetta deg Lmasiḥ. Nella akk d lejwareḥ n way gar-aneɣ. Ma yeḥseb iman-is lmumen d lemfeṣṣal kan deg lǧetta, neɣ tajmaɛt n lmumnin, amek ara yeḥseb iman-is axir n gma-s? Alaxaṭer mkul yiwen yesɛa ccɣel iman-is. Yiwen yettmeslay s wawal Ṛebbi, s lqidar n laman, wayeḍ ad inehhu. Win ittseddiqen ad iseddeq s lxawa, win ittḍebbiren ad iḍebber s unṣaḥ, win iḥenninen ad iḥennin s lefṛaḥ. Tikciwin-agi ttunefken-asen i lmumnin s nniɛma Ṛebbi. S wacu ihi ara zuxxen? Lmumen ibɣan ad s-iɛjeb i Ṛebbi, isefk-as ad iḥemmel atmaten-is. lmaḥibba-nni ad tili mebla asteɛmel. Mačči ad t-iḥemmel zdat udem-is, ad ihder fell-as mi ulac-it. Bulus yenna-yas i lmumnin n Ruma, mḥemmlet wway gar-awen s lmaḥibba n tagmat, mḥesbet s lḥerma. Ur xeddmet ula d acemma s ṛṛuḥ umeččečču, neɣ s zzux, lameɛna s wannuz, kul yiwen ad iḥseb lɣir-is xir-as. Ayagi ur yeshil ara, ma neɛreḍ ad t-nexdem s tazmert-nneɣ. Lameɛna umasaḥi, ittufdan s idammen n Lmasiḥ, ittwazdeɣ s Ṛṛuḥ Lqudus, i as-ittaken tazmert ad iḥemmel ula d iɛdawen-is, ad ixdem lxir i wid i s-ixedmen ccer. Yenna-d Bulus, ma yella wamek, s wayen iwumi tzemrem, ttilit di lɛafya, kunwi d medden akk. Ur ttarrat ara ttɛar s iman-nwen, lameɛna anfet-as i urrif Ṛebbi ad ixdem, imi yettwakteb, inu ttɛar, d nekk ara ikafin, i yenna Ssid. Ihi, ma yelluẓ weɛdaw-ik, efk-as ad yečč, ma yeffud, efk-as ad isew. Lxatima, i d-yenna Bulus, ur ttaǧǧa ara iman-ik ad k-iɣleb ccer, lameɛna ɣleb ccer s lxir. Win ijerrben lḥenn n Ṛebbi di leslak d lefdi n Sidna Ɛisa, win iteddun di lemɛacra yis, ad yesɛu tazmert ad itbeɛ lxir, ad iɣleb ccer. Ma texṣer lemɛacra-nni, ma yettaǧǧa-s i ddunit d ccehwat-is ad t-ɣelben, ad yaf lmumen ur yesɛi ara tazmert ad yerr lfakya lḥeqq deg tikli-ines. Akken tara yettwagezmen ɣef ljedra diɣen ur tezmir ara ad terr lfakya. Lmumen-nni ur nteddu ara s lemɛacra kul ass s Ssid-is, ad yaf lmaḥiba n ddunit ad teɣleb lmaḥiba i yesɛa i Ṛebbi d watmaten-is. Ad t-iɣleb zzux armi ur iteddu ara s wannuz akken i s-yumer Ṛebbi. Yelzem-as i lmumen yebɣan ad s-iɛjeb i Ṛebbi ad idweɛ i ddula n tmurt-is, imi d Ṛebbi i tt-isersen. Daymi win yettɛaṣin lḥekkam, yettɛaṣi lameṛ-nni i yessers Ṛebbi. Ḥessiset i wayen yettwaketben ɣef ddeɛwa-agi. Mkul yiwen yessefk-as ad idweɛ lḥekkem illan nnig-s, alaxaṭer ulac lḥekkem ur nekki ara sɣur Ṛebbi. Wid yettɛaṣin lḥekkem ad awin kan aḥkam ɣef iman-nsen. Mačči ɣef ccɣel lɛali, lameɛna ɣef ccɣel n dir i ttagaden lḥekkem. Ɛni tebɣiḍ ad tiliḍ mebla lxuf zdat lḥekkem? Xdem lxir ihi, dɣa ad tawiḍ acekkeṛ-ines, imi lḥekkem d aqeddac Ṛebbi i lxir-ik. Lameɛna ma txedmeḍ cceṛ, ad tugadeḍ, imi mačči ɣef ulac i yerfed iskin, alaxaṭer d aqeddac Ṛebbi, ad yerr ttaṛ, ad iɛaqeb win ixedmen cceṛ. Ṭṭaɛa ihi, yelzem mačči kan deg lxuf d lɛaquba, lameɛna diɣen almendad deg wul. Ɣef ssebba-agi diɣen ttaken leɣrama. Alaxaṭer leḥkwam d iqeddacen n Ṛebbi ixeddmen kul ass lxedma-nsen. Rret i medden akk lḥeqq-nsen. Leɣrama i win i s-ilaqen leɣrama. Lmeks i win i s-ilaqen lmeks. Lxuf i win i s-ilaqen lxuf. Lḥerma i win i s-ilaqen lḥerma. Ṛṛasul Bulus ihḍeṛ-asen imiren tikkelt nniḍen ɣef lmaḥiba n tagmat, yenna-yasen: Ɣurwet, a wen-d-ittalas walbeɛḍ ula d acemma, ḥaca lmaḥiba n way gar-awen, imi win iḥemmlen lɣir-is ikemmel ccariɛa. S tidet ayagi, ur tzennuḍ ara, ur tneqqeḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur tettemmaɛeḍ ara. Ma yella kra lumuṛ nniḍen, nnejmaɛen deg wawal-agi. Ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik. Lmaḥiba ur nṭuruy wara lɣir. Lmaḥiba tella ihi d akemmel n ccariɛa. D tidet, imeslayen-agi sɛan lmeɛna tameqqrant i wat Ṛuma zik, lameɛna sɛan diɣen lmeɛna tameqqrant i mkul win ibɣan ad s-iɛjeb i Ṛebbi s tikli lɛali. Mačči ayagi ara t-iselken, imi Ṛebbi yessuter lefdi i lɛafu n ddnub. D idammen n Sidna Ɛisa i aɣ-ittṣeffin seg ddnub akk. Lameɛna seg wul iṣfan s idammen n Lmasiḥ, i d-teffeɣ lfakya lḥeqq s tikli yuklalen isem umasaḥi, yeɛni win itteklen ɣef Lmasiḥ. S ttukla ɣef Ssid-is kan ara yezmer lmumen ad issanez iman-is, ad idweɛ i ddula, ad ixdem s lmaḥiba, s wanuz gar watmaten-is. Ayagi ur tt-izmir ara s tazmert-is, lameɛna ḥaca s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus i t-izedɣen. Lmumen ittufdan s idammen iɛzizen n Lmasiḥ, ila kan d amseffer ɣef lqaɛa, d aberrani deg ddunit, ittraǧu timerjut taseɛdit, d uḍhar lɛaḍima n win ittilin d Ṛebbi-nneɣ ameqqran, d ameslak Ɛisa Lmasiḥ. Amasaḥi yettdumun deg ubrid n lewqam, ittraǧu tisin n Ssid-is, ara t-yawin ad yili dayem ɣur-s. Daymi d-yenna Bulus, dumet di tikli n lḥeqq, imi tessnem lweqt deg i nella, d lweqt ad d-takim deg yiḍes, imi tura, imi d-iqreb ɣur-neɣ leslak, wala asmi numen. Aṭas aya seg yiḍ, iqreb-d wass. Ɣef wayagi i ilaq ad nekkes ɣef iman-nneɣ lecɣel n ṭṭlam, ad nbegges leṣlaḥ n tafat, ad nelḥu s tikli ilaqen amzun deg wass, mačči seg sshu d ssekran, mačči di ccehwa d lefsad, mačči deg umeččew d tismin. Lameɛna alset Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Ataya lmeɛna imeslayen-agi, alset Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ḍeggret f iman-nwen ijerbuben n lḥeqq-nwen, ilan zdat Ṛebbi d iceṭṭiḍen yumsen. Lset lḥeqq Ṛebbi i d-ittak baṭel i win itteklen s laman ɣef lefdi n Ɛisa Lmasiḥ. Ur ttxemmimet ara amek ara tessefṛḥem iman-nwen s utbaɛ ccehwat n wulawen-nwen dagi deg ddunit, alaxaṭer ur tellam ara tura deg ddunit, d at laxert ittilin kan d imsafren deg lqaɛa, wid ittrajun Ssid-nsen i ten-ifdan. Ataya ihi lferḍ n lmumen n ṣṣeḥ. Iwakken ara yerr lfakya lḥeqq iɛejben i Ṛebbi, issefk-as ad icfu ur illi ara iman-is, imi ittufda s ssuma tameqqrant, yeɛni s idammen n Lmasiḥ. Ɣef wayagi, ad iqeddem lǧetta-s i Ṛebbi am timezliwt iddren, ad immet deg lǧiha n ddnub, ad yidir ḥaca i Ṛebbi s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus i t-izedɣen. Ilzem-as i lmumen-nni ad ittubeddel, akken ara iḥader zdat Ssid-is, ad yuɣal am netta di wanuz, di lmaḥiba, di ṭṭaɛa. Ad icfu ila d aberrani deg ddunit, ittrajun tisin n Ssid-is. Akken ara teṣfu tikli-ines, lmumen-nni ur ittneḥcam ara mi ara iban Ssid-is. Lameɛna s lefṛaḥ ad ittuqbel ɣur-s di lɛaḍima-s, iwakken ara yili dayem yid-s di laxert. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, ḥsiset mkul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ɣer 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 1 ɣer 4 deg yiḍ di Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n tlata s taqbaylit ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Trans World Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ataya ladres-nneɣ ma tebɣam ad aɣ-tketbem, yerna ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem ladres-nwen, yeɛni anda tzedɣem. Ladres-nneɣ d wa: Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad t-ɛawdeɣ s taqbaylit: tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret-aɣ ma tebɣam kra n tektabin, init-aɣ ma teḥwaǧem-tent s taɛrabt, s taqbaylit neɣ s tefransist, yerna nesɛa leqraya s taɛrabt, s tefransist, lameɛna mačči s taqbaylit, yeɛni leqraya n wawal Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad yeldi ulawen-nwen ad tfehmem d acu-t lḥeqq-is.